Babciu, babciu, nie narzekaj i nie wpadaj zaraz w złość. Jestem stary i zmęczony, pracy mam na dzisiaj dość. Posiedźmy sobie dzisiejszego wieczora, jak się będziesz ciągle złościć, jutro znowu będziesz chora. No już dobrze, to, to już dobrze, w krzyżu czuję cały ten miniony dzień. Ale z ciebie, drogi mężu, jest naprawdę straszny lęk. Miałeś szklanki umyć w lewie, nie umyłeś, do sklepiku po zakupy także nie zdążyłeś. Drzew nie narąbałeś do kominka i z niewidą siedzisz sobie miną. Oj, dziaduniu, co ja z tobą mam? Nie bójcie się, babciu i dziadku, to tylko ja, dobra wróżka i 7 pracowitych szatów. Przyszliśmy pomóc potrzebie. Ten tu prosty zmyje naczynia w chlebie, złota rączka naprawi nogę i to. Ci dwaj narobią drewna po pospołu. Ten tu śmiecie zamiecie. Przed ostatni podłogę zamiecie, a ten ostatni pójdzie do sklepiku i nakupi smakołyków w pędzliku. Mnie samej nawet zaszczyt przypadnie, na styl do stoliku mam ładnie. Skończone skrzaty? Skończone! Teraz założę babci i dziadkowi koronę. Zbożanie przyniosą półmiski. Na skinienie babci i na dziadka za uwołanie. Spełnią każdy rozkaz. Ot i babcie. Babciu, uszczypnij mnie proszę. To sen chyba, o czym nie wierzę. Dworzanie noszą półmiski. Podają pyszną wieczerz. Każdy kłania się nisko ze mnie, ale twarze jakie znajome. Ta wygląda jak Karli, a ta będzie w nogach na sztor. Ot i babcia nas rozpoznała, choć niełatwa to była zagadka. Przychodzimy złożyć życzenia na dzień babci i dziadka. Babciu, toś to nasze wnuki, Małgosia, Marysia, Hanka, a to dopiero dzieciaki zrobiły nam niespodziankę. Kochany dziadku babuniu, w dniu waszego święta chcemy, byście wiedzieli, że każdy o was pamięta. Życzymy wam dużo zdrowia, dni samych pokornych i wesołych. Będziemy tu często zaglądać po lekcjach w drodze ze szkoły. Babciu i dziadku, chcemy, byście żyli 100 lat. I ogromne brawa! I jeszcze raz brawa! Woo!